Amado San Antonio, hoy mi voz no se alza para pedir, sino para reconocer tu infinita bondad y tu presencia constante en mi vida. Me acerco a ti con el corazón desbordante de alegría y gratitud, porque una vez más has demostrado que no abandonas a quien acude a ti con fe verdadera. En mis momentos de mayor incertidumbre, cuando el camino parecía borrarse ante mis ojos, tu luz fue la guía que me permitió seguir adelante. Bendito seas, San Antonio, tú que eres el consuelo de los afligidos y el socorro inmediato de los desamparados. Te doy gracias de todo corazón por haber escuchado mis súplicas en las horas de angustia. Gracias por haber intercedido ante el Padre Celestial para que el favor que tanto necesitaba, y que hoy recibo con humildad, llegara a mi vida en el momento perfecto. Reconozco que tu intercesión ha sido el puente hacia este milagro que hoy celebro. Gracias, glorioso Santo, por tu intercesión poderosa y por tu amor compasivo. Tú que tienes la gracia de encontrar lo que se daba por perdido, hoy te agradezco porque encontraste para mí la salida, la solución y la esperanza. Gracias por abrir las puertas que el mundo había cerrado y por traer claridad donde antes solo había confusión y temor. Tu presencia en mi caminar diario es un testimonio vivo del amor y de la infinita misericordia divina que Dios derrama sobre nosotros. San Antonio, tú que tuviste la dicha inmensa de abrazar al niño Jesús y sentir su calor celestial, ayúdame a que esta gratitud que siento hoy no sea un sentimiento pasajero. Enséñame a vivir cada día con un corazón sencillo y agradecido. Ayúdame a ser paciente en la espera y profundamente humilde en la victoria. Que mi testimonio de fe sirva de inspiración para que otros hermanos, en sus propios momentos de prueba y oscuridad, no pierdan la esperanza y confíen plenamente en tu protección paternal. Gracias por cuidar de mi hogar con tanto celo, por bendecir el fruto de mi trabajo y por proteger a mis seres queridos bajo tu manto de luz. Te pido, amado Santo, que nunca me sueltes de la mano y que me sigas guiando por el camino del bien, de la verdad y de la paz. Que este favor recibido sea una semilla que dé frutos de bondad en mi vida para con los demás. Te agradezco por la paz que ahora siento, por la alegría que renace en mi espíritu y por la certeza de que nunca camino solo. Quédate conmigo, San Antonio, hoy y siempre. Que tu bendición me acompañe en cada paso que dé, y que mi vida sea un acto de agradecimiento eterno al Creador por tenerte como protector y amigo. Amén. Glorioso y bendito San Antonio de Padua, siervo fiel de Dios, amigo de los pobres, consuelo de los afligidos y protector de quienes confían en tu intercesión. Hoy me acerco a ti con el corazón lleno de gratitud. Me presento ante ti con humildad y fe, reconociendo que todo bien proviene de Dios y que tú has sido un instrumento de su amor en mi vida. Gracias, San Antonio, por escuchar mis súplicas aun cuando mis palabras fueron débiles, por actuar cuando yo no veía salida, por sostenerme cuando mis fuerzas se agotaban y por acompañarme incluso en los momentos en que dudé. Hoy no vengo a pedir, hoy vengo únicamente a agradecer, porque reconozco tu presencia constante y tu intercesión silenciosa ante el trono de Dios. Gracias por el don de la vida, por cada amanecer que me ha sido concedido, por el aire que respiro,
por el pan que nunca ha faltado en mi mesa y por el techo que me resguarda. Gracias por mi familia, por mis seres queridos, por quienes me han acompañado con amor y por aquellos que, sin saberlo, han sido instrumentos de bendición en mi camino. Gracias por el trabajo y por las oportunidades recibidas, por las puertas que se abrieron en el momento justo y también por aquellas que se cerraron para protegerme. Gracias por la salud, y cuando ha habido enfermedad, gracias por la fortaleza, la paciencia y la esperanza que no me abandonaron. Gracias por cada paso dado, incluso cuando el camino parecía incierto. San Antonio bendito, también te doy gracias por las pruebas, por los momentos de dolor, por las lágrimas derramadas en silencio y por las cargas que parecían demasiado pesadas. Gracias porque en medio de esas dificultades Dios me formó, me purificó y me enseñó a confiar. Hoy comprendo que nada fue en vano, que todo tuvo un propósito y que incluso en mis caídas hubo aprendizaje y gracia. Gracias por los retrasos que me enseñaron a esperar, por las respuestas que no llegaron como yo quería, por los silencios que fortalecieron mi fe y por las lecciones que solo el sufrimiento pudo revelar. Gracias porque aun cuando no entendía, tú intercedías por mí y Dios obraba en lo oculto. Gracias por el don de la fe, por sostenerla cuando estuvo a punto de apagarse, por devolverme la esperanza cuando pensé que todo estaba perdido y por recordarme que Dios nunca llega tarde, que su tiempo es perfecto y que su amor jamás falla. Gracias por cada señal, por cada consuelo, por cada milagro visible y por aquellos que solo el cielo conoce. San Antonio de Padua, hoy pongo mi vida en tus manos con confianza y abandono. Te entrego mis planes, mis sueños, mis preocupaciones, mis miedos y mis anhelos más profundos. Gracias por caminar conmigo, por llevar mis súplicas ante Dios y por recordarme que no estoy solo, que el cielo me acompaña y que la gracia divina me sostiene. Te agradezco por todo lo que he recibido, por lo que vendrá y por aquello que Dios sabe que necesito aunque yo no lo comprenda. Que nunca me falte la fe, que nunca me falte la humildad y que mi corazón permanezca siempre agradecido, incluso en medio de las dificultades. Glorioso San Antonio, recibe esta oración como una ofrenda sincera de amor y gratitud. Que mi vida sea testimonio de la bondad de Dios, de su misericordia infinita y de tu poderosa intercesión. Amén. Amén, amén y amén. Gracias, glorioso San Antonio de Padua, por escuchar esta oración que nace desde lo más profundo de mi corazón. Gracias por tu presencia constante, por tu cercanía amorosa y por tu intercesión fiel ante Dios. Hoy descanso en la certeza de que nada de lo que he vivido ha sido en vano y de que cada paso de mi camino ha estado bajo la mirada misericordiosa del Señor. Gracias por permanecer a mi lado en los días de luz y en las noches oscuras, por sostenerme cuando mi fe flaqueó y por levantarme cuando mis fuerzas ya no eran suficientes. Confío plenamente en la divina providencia, me abandono a la voluntad de Dios y acepto con paz todo lo que Él disponga para mi vida, sabiendo que sus planes son siempre de amor, esperanza y salvación. Que mi corazón permanezca lleno de gratitud, que mis palabras y mis acciones sean reflejo de la bondad recibida y que nunca me aparte del camino del bien.
Ayúdame a vivir con humildad, paciencia y caridad, a reconocer la mano de Dios en cada detalle y a ser instrumento de paz, consuelo y amor para quienes me rodean. San Antonio bendito, acompáñame hoy y siempre, guía mis pasos, protege mi hogar, cuida a mi familia y fortalece mi fe. Que bajo tu amparo encuentre serenidad, confianza y descanso, y que cada día de mi vida sea una alabanza viva al Dios eterno. En sus manos me entrego, con fe, con esperanza y con un corazón agradecido, hoy y por siempre. Amén. Después de escuchar esta oración, permite que tu corazón descanse. Cierra los ojos, respira profundo y disfruta del sonido de la lluvia, dejando que cada gota lleve paz, calma y bendición a tu alma.